Хамӑр чӑваш пьесисене лартнӑ спектакльсене куракан пирӗн ытларах юратать. Ятарласа хаҫат вуланӑ пек кунта вӗренме килмест вӑл. Эпир ӑна сисмесӗр вӗрентме тӑрӑшатпӑр ыррине. Ҫапах та килсе вӑл йӑпанать ҫеҫ мар, савӑнӑҫпа тухса каять. Ахальтен мар ак троллейбусра, урамра пачах палламан ҫынсем чарӑнса алӑ тытаҫҫӗ те тав сӑмахӗсем калаҫҫӗ. Эп шутлап, режиссера ҫавӑн пек тав сӑмахӗ калаҫ пулсан, паллӑ, уйрӑмах паллӑ артистсене ыталаса илсе чуптӑваҫҫӗ пуль тетӗп. Тивӗҫлӗ те.